gini nge-es nih. Hei men, Ngamal, es nih aduh, es. kebetulan lu ada sini, gua nyariin ke sono ke rumah, nggak ada. Tumben-tumben nyariin gua, ada apa? Jadi gini, kan si Junid kan teman kita ya, nggak enak juga gua ke sana. Kalau nggak ke sana gitu, maksudnya. Sana emang mau ngapain? Dia lagi sakit keras kayaknya tuh. Buset, Gua tadi dengar dari keluarganya aja. serem amat tuh sakit keras. Sakit Iya. apaan? Nggak tahu juga kan gua belum ke sana, belum nengokin. Iya ya. Lu mau ke sana nggak nengokin dia? Gimana Mal ya? Jadwalnya nih, jadwal gue nih lagi padat banget ini. Jadi ya bilang aja Junet sorry gitu ya. Padahal mah pengen. Ya udah, kalau lu nggak bisa mah ya lu masa nggak nitipin apa gitu buat dia? Titip salam kali ya. Salam aja buat apa? Salam doang. Ya, kasih duit ke apa lu? Oh iya. Duitnya udah deh. Gue nitip nih sama lu nih ya. Iya. Sampai ini. Heeh. Ntar kagak nyampe lagi. Udah insya Allah. Nih, gue nitip buat si Ya udah. Junet. Heeh. Cepet sembuh gitu ya. Ya. Ya udah berarti gua sana duluan lah. Ya. Ya. Salam ya. Ya. Makasih nih titipannya. Yo. Sakit apa tuh orang ya? Sampai keras begitu. Mising batu kali. Lama banget lu, Mal. Tahu jadi nggak lu main? Jadilah, ayo mulai. Lu punya duit nggak, Jak? Sembarangan amat lu ngomong. Banyak nih gua duit mah. Mana? Gua lihat. Nih, Oke, siap. ayo tuh. Ayo mulai yuk. Mana emang? Sono. Waduh, lagi pada main judi. Tumben lu punya duit, Mal? Punya lah, emangnya lu nggak punya duit. Idih. Wah, yuk menang gua. Waduh, menang lagi nih gua nih. Hah? Yuk. Suwe banget gua. Rojak lagi. Iya dong. Gagal lu nih deket gua. Gua jadi suwe nih. Nyalahin gua. Lu sono deketin si Rojak tuh. Udah, jangan suka nyalain orang. Dia lagi hoki kali. Enggak, tadi mah gua menang. Orang kalah mah sentimen aja. Iya nih. Nah, pasang lagi nih. Ngopi atuh, Jak. Iya udah Bisa sono. kali, lu kan lagi menang. Ya sono beli. Jangan kayak orang susah lo. Idih, gitu Namanya dong. si Rojak Jamal. nih, bos Rojak. Emang si Jamal pelit. Bukan pelit, gua lagi kalah nih. Tuh sekalian gua minta lagi Apanya? kopinya. Ini buat beli kopi ya. Ya, lanjut. Kalah Lu mulu belum gua. masang tuh. Itu duit gua gocapan. Rojak Kembali. nih, telat mulu masangnya. Ya, yuk lagi aja nih. Lagi-lagi jebot. Ih, kartu gua mah ada 5 ini. Udah amat. Tuh orang-orang punya duit malah pakai main judi. Menjadi apa kali? Gue punya ide nih. Kerjain nih orang. Nah, sini aja nih. Gue kerjain lu pada. biar pada mampus, biar pada kabur nih orang-orang. Lagian pada main judi aja sih siang-siang. Yuk lagi gua. Nih. Tadi. Tahu ini, curang kali nih ngocoknya nih. Curang gimana udah. Masa Kalah kartu mah gua kalah- dari tadi kalah mah jelek kalah mulu. aja lu, woy. Gimana sih? Waduh, Waduh, ada polisi. apa sih? Kabur kan? Pada kabur gue kerjain tuh anak. Mana duitnya ditinggalin lagi. Lumayan. Rezeki mah datang dari mana aja emang. Mampus lu pada. Lagian pada judi aja sih. Siang-siang pada judi. Aduh, gua. Jantung gua rasanya mau copot ya. Iya, gua kayak dugdag deg gua. Hampir aja kena itu. Aduh, mana bet kita ketinggalan lagi sono. Lu pas menang ya? Iyalah. Bagi gua. Lu persen-persen gua lah apa dikit-dikit.
Lumayan, rezeki mah bisa datang dari mana aja. Ah, lumayan nih buat depo slot. Aduh, ngerjain anak-anak lagian pada main judi. Gua kasih alarm polisi aja biar ada kabur. Waduh, ternyata lo Cep yang keladinya. Parah lu, Cep. Kirain lu polisi Enggak. beneran. Balikin duit gue, Cep. Iya, lu gimana iya. sih duit gue tinggal segitu-gitunya. Nah, ada janda andukan no? Mana? Ampun, ampun. Woi, Mal. Apa-apa? Mau kemana? Ini si Cepi parah. Kenapa si Cepi? Gua lagi main judi. Dia kerjain pakai alarm polisi. Waduh, berarti duit tadi yang gua kasih ke lu Ini dipakai buat main judi. enggak. Mau mana lu? Di,